Dòmhnall Iain, mar a bha far-ainm orra. Sin agad e. Sin e. Chanadh iad. Agus bhiodh an uair sin, fhios agad, supervisors a' tighinn à Glaschu, agus bhiodh iad a' dol ann an trod gu robh mi ceadach. Bha mise ag ràdh riutha nach innseadh iad, nach b' aithne dhaibh number. Am biodh iad a' fònadh gu dìreach airson rudan fhaighinn a-mach? Ò, cha b' ann a-mhàin airson cur tre gu, Ò, bhiodh, bhiodh. Tha, an tàinig am bàta? Faca gu bheil am bàta aig a' chidhe? Faic thu, an falbh i fhathast? Faic gu bheil i, Tha Nanny Sky, feuch an do dh'fhalbh i on chidhe. Agus a bheil duine iasg aice? Seadh, bhiodh daoine. Sgath èisg aig a' chidhe, you know. Och, bha a h-uile sìon, sin, bha, nì thu sa bhùth, faigh thu dà lof dhomh. Agus cò mheud a tha gus a, Bhiodh tu a' dèanamh ar a' bhobhran a ghabhail. 'S e, ò, 's e mar sin. Bhiodh an cottie, daoine a' fònadh thugam. Bha e uabhasach measail leis an Nighean Donn an Gobhar. Agus bha e ag ràdh rium, "Ach gabh an Nighean Donn an Gobhar." 'S tro-inntinneach mi nad dheaghaidh, 's bòidheach seòthach mo nighean donn, ò mo nighean donn an gobhar, nighean donn as àille sealladh, 's grunn do shùil na drùchd na maine, an gaol a thug mi dhut as t-earrach, càit a bheil e mar a chuir, ò mo nighean. Uill, nach eil e àlainn a bhith an seo còmhla aon uair eile? Nach eil e àlainn gu dearbh. Nach iomadh uair a bha sinn a-bhos. Ò, ma tha, aig aon àm. Ò, bidh sinn a' smaointinn air a' bhean-fhighe, ach nuair a choimheadas sinn a-mach air an tràigh, 's na sgeirean an sin. 'S bha e cho furasta tòiseachadh a' seinn, bidh tu fhèin. Is an tè deacair mi an-diugh. Ach, feuchaidh mi. Siuthad. Siuthad. A bhean a' talla gu cois na tràghad gu sìon do chas gu h-ùraidh orra, sìon do làmh gu h-ùghdarras, sìon do chas gu h-ùghdarras, sìon do làmh gu h-ùghdarras, feuch an dèan mi h-ùraidh orra, buille slàbh dheth-ùghdarras, feuch an dèan mi ùghdarras, buille slàbh dheth-ùghdarras, nach truagh leat an t-ùraidh orra, bean ga bàthadh ùghdarras, nach truagh leat an ùghdarras. Mus robh i ach beagan a bharrachd air 20, chuir Flòraidh a h-aghaidh air Dùn Èideann, far an d' fhuair i cosnadh air sàs an aon seòrsa obrach anns an Exchange air Rose Street. Mar bu dual, thàinig i an lùib Ghàidheil eile a bha a' dèanamh an cuid cosnaidh sin, agus a bhiodh a' frithealadh nan cuirmean 's nan cèilidhean. A dh'aindeoin gun a bhith fada, fhuaras a-mach gun robh deagh ghuth agus deagh stòras òrain aice fhèin. Am measg na bhiodh an làthair glè thric, bha an t-Ollamh Iain MacAonghais. Nuair a bha i ann an Dùn Èideann, bha i fhèin agus tè bha ag obair cuide rithe, ann, bha flat beag aca ann an 18A Ainslie Place, tha cuimhne agam glè mhath, agus, ach, bha grunn againn a' dol a chèilidh orra, agus bhiodh sinn ag iarraidh orra òrain a ghabhail. Cha robh Gàidhlig aig Ann idir, ach bha Gàidhlig aig a' chuid mhòr dhe na daoine a bhiodh a' dol ann. Ach thug mise daoine mar a bha Tormod MacAoidh, nach maireann. Fhuair na dhà anns, thàinig mar a bha Sydney Goodson Smith, oidhche anns, daoine mar a bha Ùisdean MacDhiarmaid, Hugh MacDiarmid, Chris Grieve. You've no idea the amount of people who came to meet Flora. We had one very big party. It was announced at a concert that Flora was having a party. About 70 people came. And we had about seven cups, which we washed, well, I hope we did anyway, in between each. Everybody got a turn. Exactly, exactly. Ach goirid an dèidh an dàrna cogaidh bha iarrtasan dhaoine ag atharrachadh, agus cha robh a h-uile duine dèidheil air chan e a-mhàin stoidhle seinn Flòraidh, ach na h-òrain fhèin. Bhiodh i, chuala mise Flòraidh fhèin ag ràdh, ach cha bhi Flòraidh a' seinn ach na h-òrain ghnàth sin. Agus Dìreach mar a tha sinn co-dhiù le cion misneachd. Bha Mrs Kennedy Fraser agus am Mòd ag innse dhuinn ciamar bu chòir dhuinn seinn, agus an dòigh san robh Flòraidh a' seinn, chan eil fhios agamsa carson, ach cha robh e a' còrdadh ris a h-uile duine, cha robh e a' dol leis an ìomhaigh a bha sinn ag iarraidh a bhith aig daoine ann an taobh a-muigh dhinn. 'S rinn sin cron mòr. Ach le leithid Flòraidh 's cho òg 's a bha i, dh'fhàg sin e nach robh sinn fadalach. Bha iomadach oidhche ann agus cha robh, tha mi a' smaoineachadh, cha robh mòran spèis aca dhan an seòrsa òran a bha mi a' seinn an uair sin. Ach chùm mi orm co-dhiù. Ach bha gu leòr ann a dh'èisteadh. B' fheàrr leamsa na h-òrain a b' aithne dhomh fhìn 's a chuala mi fhìn 's a bh' agam a sheinn na tòiseachadh air seinn òrain. Seadh, cha robh mise, cha robh iad cho math. Bha mise, cha robh iad cho math cuideachd, no cho domhainn ris an fheadhainn a bh' agam fhìn. Uill, 's e rud gun robh na h-òrain, gun robh buntanas aig na h-òrain ri linn uabhasach borb, ach is e, is na h-òrain gaoil a bha i a' gabhail. Is e, tha motifs a tha le dol air ais nan ceudan bliadhnaichean, is e, far a bheil MacDhùghaill 'ic Ruairidh, far a bheil i a' gabhail na fala, gheibh sibh ann an Caoineadh Ní Fhrighil, na Ceapaich, Òran nan Ceapach, Murt nan Ceapach, agus òrain eile mar sin gun robh leithid de ghaol anns an robh i a' gabhail na fala. Aig an àm seo, bhathar a' cur taisbeanadh fon ainm Living Traditions air chois ann an taigh-tasgaidh a' bhaile, agus cha b' fhada gus an do lorg Flòraidh i fhèin na teis-meadhan. Bha iad ag èisteachd ri gu leòr de sheinneadairean, feuch am faigheadh iad cuideigin aig an robh guth a fhreagradh air a' ghaoith 's air na faoileagan 's air an fhairge, agus bha iad a' smaoineachadh gun dèanadh an guth agamsa gnothach airson sin. Tha mi a' creidsinn gur e sin a' chiad uair a chuir mi rud air clàr airson an exhibition a bha sin. A' chiad rud a chuala mi, 's e òran brèagha, ò, dìreach eireachdail, Gàidhlig. 'S cha robh fhios agam cò bh' ann, agus bha e cho, fhios agad, cho ùr 's cho nàdarra, 's gun robh dùil agam gun robh boireannach a bha seo a' seinn bad eigin san àite 's cha bhiodh aithne a-mach, agus chan e, 's e bha mi ag èisteachd ris ach clàr aig an àm. Agus thug i uiread de bhuaidh orm 's gun deach mi suas an staidhre agus dh'fhaighnich mi cò tha siud a' seinn, cò bha seo ach Flòraidh. Cha robh mise, cha robh fhios agam gun robh leithid ann an uair sin. Air luing mhòr air bhàrr na fairge, ora hua hua, iri liu. Ach a dh'aindeoin 's gun robh i a-nis air cliù na bu phoblaiche a chosnadh dhi fhèin, chuir Flòraidh a cùl ri Dùn Èideann agus thill i a Bharraigh. Canaidh i chun an latha an-diugh nach eil aithreachas sam bith oirre, ach 's beag an t-iongnadh. B' ann an sin a choinnich i ri gille òg à Glaschu, Alasdair MacAonghais, a bh' aig an taigh air saor-làithean an t-samhraidh. Choinnich sinn ann am Bhatarsaigh. Bha bean-acharaid agam a' teagasg, Kate Magan, nach maireann, bha i a' teagasg ann am Bhatarsaigh. 'S bha daoine ag ràdh rium, feumaidh tu a dhol a-null, feumaidh tu tighinn a sheinn am Bhatarsaigh. Agus dh'aontaich mi co-dhiù gun rachainn a-null an oidhche a bha seo. Nam biodh deagh oidhche ann gun rachainn ann. 'S bha oidhche àlainn ann, 's chaidh mi a-null. Agus bha Alasdair thall cuideachd. Bha dannsa ann às dèidh a' chèilidh. Bha deagh chèilidh ann cuideachd, Nan Eachainn, bha i ann, Nan Eachainn Fhionnlaigh, Nan eile a' seinn. Agus bha deagh chèilidh ann. Agus bha dannsa sa gheamhradh.